عليكم أبناء التلاميذ. نواصل إن شاء الله في دروس الدعم عن بعد، وأتمنى من الله عز وجل أبناء التلاميذ أن يصلكم الفهم. المهم الدرس ديالنا إن شاء الله اليوم هو l'infinitif radical terminaison de trois groupes de verbes. يعني غادي ندرسوا إن شاء الله l'infinitif ولي radical ولي terminaison ديال لي trois groupes. Premier groupe, deuxième groupe ou troisième groupe. Des verbes طبعا. عندنا هنايا regarder le livre. Choisir un numéro. Attendre la récréation. Recevoir une lettre. كيف ما كتلاحظوا عندنا هنايا هاد الأفعال هادو les verbes regarder كينتهي ب er. مفهوم؟ le verbe regarder هذا الفعل هذا وشاهدوا ينتهي ب er. يعني هذا لو فيرب هذا راه ضمن لي فيرب دو بروميير جروب، لان لي فيرب دو بروميير جروب سو تيرمين توجور افيك er. وعندنا هنايا شوازير اختار، شوازير كينتهي ب er، كينتهي ب er معناه هذا لو فيرب راه هو من ضمن لي فيرب دو دوزيام جروب اللي كينتهيو ب er. لي فيرب دو بروميير جروب كينتهيو ب er et le deuxième groupe كينتهيو ب er. عندنا هنا attendre la récréation ينتظرون الاستراحة، يعني attendre كتنتهي ب re. re c'est le troisième groupe، ce sont les verbes du troisième groupe. مفهوم؟ عندنا recevoir كتنتهي ب oer، ce sont des verbes du troisième groupe حتى هما كينتهيو ب oer. مفهوم؟ وحتى كاينين بعض لي فيرب دو troisième جروب اللي حتى هما كينتهيو ب er. مفهوم؟ كيف ما كتلاحظوا عندنا هنايا لا ريغل شنو كتقول لينا؟ لا ريغل كتقول لينا لي فيرب regarder, choisir, attendre, recevoir sont écrits à l'infinitif. يعني هما هاد لي فيرب هاديو كاملين مكتوبين في l'infinitif. Un verbe à l'infinitif se compose de deux parties. يعني أي verbe هو في l'infinitif se compose de deux parties. شنو هما هاد لي دو بارتي؟ لي دو بارتي هما لو راديكال ولا terminaison. هنا لو راديكال دو verbe regarder هو regard ولا terminaison هو er. مفهوم؟ لي verbes se compose en deux parties, le radical, la terminaison. Le radical du verbe regarder هي regard ou la terminaison هي er. Choisir, choix. er c'est la terminaison, mais choix c'est le radical. Le radical, la terminaison. Attendre, attend, c'est le radical. re c'est la terminaison. Recevoir, reçoit si le radical, mais oer c'est la terminaison. مفهوم؟ عندنا en classe les verbes en trois groupes selon leur infinitif. كيف ما شرحت لكم هنا في البداية يجي هادشي هو مفصل هنايا. La première groupe comprend tous les verbes en er comme regarder كيف ما كتشوفوا nous regardons. هو في التصريف ديالها كامل كنقولوا جو regarde eux, tu regardes eux, elle regarde eux, nous regardons ens اللي هي هادي, vous regardez ez, il regarde ent. هادي بالنسبة لي verbes du premier groupe. Les verbes du deuxième groupe. Les verbes du deuxième groupe comprend les verbes en ir comme choisir qui intercale choisir qui intercale. عفوا أبناء التلاميذ عندنا choisir c'est un verbe de deuxième groupe. دائما فاش تنبغيو نصرفوا لي فيرب دو دوزيام جروب كنزيدو ديك اي دوز اس. فهمتوا؟ بحال مثلا شوازير غنقولوا جو شوازي، فهمتوا؟ غنزيدو اي اس. مي لو بروميير بيرسون دو بلوريال et deuxième personne دو بلوريال كنضيفوا لها دوز اس
دائما. بحال مثلا nous choisissons كنقولو vous choisissez، حتى هي 2s ez وهنا 2s ans. La troisième personne, la troisième groupe comprend tous les autres comme attendre, recevoir et quelques verbes en IR. كيف ما سبق قلت لكم حتى quelques verbes en IR appartient à la troisième groupe. Par exemple, courir qui intercale par I2S entre le radical et la terminaison. Courir, nous courons. كنقولوش nous coursons، كنقولو nous courons. C'est un verbe du troisième groupe. مفهوم؟ المهم هذا هو الدرس ديالنا، يعني لانفينيتيف دي فيرب كنفرقوا ما بين الغاديكال وما بين التيرمينيزون، وكنوضحوا لي 3 غروب du verbe، les 3 groupes du verbe اللي هي la première la deuxième et la troisième. عندنا هنا واحد لا غومارك باش ما نساوهاش، les verbes être et avoir n'appartient à aucun groupe. يعني les verbes être et avoir ما كينتميو حتى لشي جروب. La conjugaison du verbe aller ذهب en er est un verbe irrégulier، يعني واخا تشوفوه راه كينتهي ب er mais c'est un verbe irrégulier. التصريف ديالو ما نقولوش جوال جوال اس كيف ما كتشوفوه كينتهي ب er، لكن c'est un verbe irrégulier. في التصريف ديالو كنقولو je vais، tu vas، il va، nous allons، vous allez، elles vont. مفهوم أبناء التلاميذ؟ يلا غادي نخليكم والى اللقاء في درس مقبل ان شاء الله. وكنتمنى يكون الدرس واضح لكم بغي باش تفرقوا ما بين لو راديكال ولا تيرمينيزون، و ميم طون باش تفرقوا ما بين لو فيرب دو بروميي جروب دوزيام جروب تروازيام جروب، وهكا ما كيبقاش عندكم اشكال، كتفهموا باللي اتر افوار ما كينتميو حتى لشي جروب، وباللي الي واخا كتنتهي ب ار راه سي ان فيرب ايريغولير التصريف ديالها كينتهي. ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.